Yam thib ob uas hnub no kuv xav coj peb cov ntseeg txhua leej txhua tus mus kawm ua ke, ua Vajtswv tsaug tsis yog vim txhua yam puav leej zoo tag nrho. Zoo li puag ta kuv twb hais lawm, peb cov ntseeg txhua leej txhua tus, xws li nyob rau ntawm kuv tus kheej mas nyob rau lub 12 hlis no na yog, ces yog lub 12 hlis uas muaj kev zoo siab ntau tsav ntau yam. Vim lub 12 hlis no yog ib lub 12 hlis uas yus tau txais khoom plig los ntawm cov neeg uas yus hlub thiab cov neeg uas nyob ntawm yus ib sab ntawd lawv pub khoom plig rau yus, yus zoo siab kawg nkaus vim txhua yam uas yus tau txais ntawd mas yus yooj yim ua tsaug rau yus tus Vajtswv tias, Au Vajtswv, koj zoo kawg nkaus li, vim rau qhov kuv tau txais ntau yam zoo. Tab sis yog koj muab tig los ntsia ib lub xyoo na ces nws ntev ntev yog nws yog 12 lub hlis tiam. Ib lub hlis yus muaj kev zoo siab, tab sis tej zaum nws muaj ob peb lub hlis ntawd yus twb ntsib tej kev qaug zog kev nyuaj siab lawm, nws yuav tsis yooj yim rau peb ua Vajtswv tsaug. Tab sis kuv xav kom peb to taub Vajtswv txoj lus kom meej nyob rau hauv phau ntawv 1 Thexalaunikes tshooj 5 nqe 18 no na. Vajtswv txoj lus ntawm no mas nws tsis hais tias peb ua Vajtswv tsaug rau yam uas zoo xwb no. Nco qab ntsoov na, Vajtswv tsis hais li ntawd. Vajtswv hais tias nej yuav tsum ua Vajtswv tsaug rau txhua yam li. Lo lus ntawm no txhais tau hais tias txawm yog yam zoo, yam phem, yam tsis zoo uas koj ntsib, kev nyuaj siab uas koj ntsib los yuav tsum tau ua Vajtswv tsaug. Vim rau qhov peb nyob rau hauv lub neej hauv lub ntiaj teb no mas peb lub neej nws hnav sab cev nqaij daim tawv. Peb yog neeg txhoj neeg txhaum, muaj ntau zaus peb lub neej Vajtswv xav cia peb raug tej kev sim ntawd, seb peb puas hlub peb tus Vajtswv tiag. Vajtswv xav cia peb nyob rau ntawm tej kev sim siab ntawd tsis yog ua kom peb plam peb tus Vajtswv mus, tab sis Vajtswv xav kom peb txoj kev ntseeg loj hlob dua rau hauv peb tus Vajtswv. Vajtswv xav kom peb ntseeg Vajtswv tsis yog thaum peb lub neej tau zoo xwb, tab sis Vajtswv xav kom peb cia siab rau Vajtswv txawm yog peb lub neej ntsib kev teeb meem, ntsib kev qaug zog, los yog muaj ntau zaus poob lub kua muag los peb yeej tsis tso Vajtswv tseg. No yog Vajtswv tus dej siab uas Vajtswv ntshaw ntawm peb cov ntseeg txhua txhua leej txhua txhua tus li. Peb ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm uas peb ntsib tej kev teeb meem kev nyuaj siab, mas tsis yog hais tias peb zoo siab rau qhov ntawd los yog peb xav kom Vajtswv muab qhov ntawd rau peb, tab sis qhov ntawd yog peb ua Vajtswv tsaug hais tias txawm peb ntsib tej kev teeb meem, tej kev qaug zog los Vajtswv yeej tseem yog peb tus Vajtswv. Txawm tej teeb meem hauv koj thiab kuv peb lub neej yuav ntau npaum li cas los Vajtswv nws yeej nyob ruaj khov li ntawd, nws yeej tsis hloov li. Nws yeej yog tus uas pab koj thiab nws yog tus uas yuav tho ib txoj kev rau koj. Mas cia peb los saib ib tug qauv uas nyob rau hauv Vajtswv txoj lus phau ntawv Yauj tshooj 1 nqe 21 mas Vajtswv txoj lus nws hais li no hais tias, Yauj hais tias, kuv niam yug kuv los liab qab li cas, ces kuv yuav rov mus liab qab li ntawd. Tus Tswv pub thiab tus Tswv coj rov qab mus lawm, thov kom tus Tswv lub npe raug qhuas. Peb txhua leej txhua tus ntseeg mas peb yeej paub txog ntawm Yauj lub neej. Yauj yog ib tug uas hlub Vajtswv kawg nkaus li. Yauj yog ib tug uas muaj lub siab nyob ze Vajtswv kawg nkaus li. Yauj txawm raug tej kev sim siab tej kev teeb meem txawm ntau npaum li cas los Yauj yeej tsis tso Vajtswv tseg. Thiab qhov uas loj tshaj plaws, Yauj lub neej ntsib tej kev teeb meem uas loj tshaj, kuv ntseeg hais tias ntau tshaj peb qee leej qee tus uas peb los hnov Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm no. Vim rau qhov nws yog tus uas raug Vajtswv sim los yog dab Ntxwg Nyoog xav kom Vajtswv cia nws raug sim qhov ntawd es kom nws tso Vajtswv tseg, kom nws yws Vajtswv, kom nws cem Vajtswv thiab kom nws tawm tsam Vajtswv. Tab sis peb paub hais tias Yauj lub neej mas nws poob ntau yam heev li, tab sis nws tseem hais tau hais tias tus Tswv pub rau kuv thiab nws coj rov qab mus lawm los kuv ua Vajtswv tsaug. Mas peb ua lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no peb cov ntseeg sawv daws, peb yeej tsis paub hais tias peb lub neej tag kis nws yuav muaj yam dab tsi tshwm sim li. Hnub no peb paub lub sij hawm tam sim no hais tias kuv tseem ntsib kev noj qab nyob zoo, kuv tseem muaj lub suab luag ntxhi, ces qhov ntawd yog qhov uas peb paub xwb. Tab sis ib pliag tom ntej lub neej tag kis peb tsis paub hais tias yuav muaj dab tsi tshwm sim. Tej zaum yuav muaj ntau yam zoo los rau peb lub neej, tab sis tej zaum kuj yuav muaj ntau yam qaug zog tag kev cia siab los yog yeej muaj ntau yam uas nws sim siab los rau peb lub neej thiab. Txawm li ntawd los xij peem, yam uas peb yuav tsum tau ua yog txawm zoo li ntawd lawm los peb tsis txhob tso Vajtswv tseg tib yam nkaus li Yauj tus uas yog peb tus qauv hauv txoj kev ntseeg uas nws twb tsis tso Vajtswv tseg txawm thaum nws ntsib tej kev teeb meem tej kev sim siab. Es yog li ntawd Vajtswv pawg ntseeg es, txawm tias lub xyoo dhau los koj lub neej yuav zoo li cas los nco qab ntsoov hais tias tuav yus txoj kev ntseeg kom ruaj ruaj, txhob muab Vajtswv tso tseg rau thaum lub sij hawm uas yus lub neej ntsib ntau yam kev qaug zog los yog yus lub neej ntsib ntau yam kev sim siab zoo li no. Ib tug neeg uas nws muaj txoj kev ntseeg uas tseem yau yau hauv Vajtswv mas thaum nws ntsib tej kev teeb meem nws yuav nug Vajtswv hais tias, Vajtswv, yog vim li cas nws ho zoo li ntawd thiab kuv tsis xav raug tej yam uas zoo li no? Tab sis ib tug uas muaj kev ntseeg ruaj khov hauv Vajtswv lawm mas nws yuav hais tau rau Vajtswv hais tias, Vajtswv, txawm kuv lub neej ntsib ntau yam kev teeb meem zoo li no los kuv yeej tseem txaus siab hais tias kuv yuav ntseeg koj thiab kuv yeej tseem cia siab ntsoov rau koj hais tias koj tib leeg xwb thiaj yog kuv tus Vajtswv.